rame nggak mau dan kalau mau gini aja. Kelaparan, juga belum bajir gitu, orang anak jadi pecah. Lawannya nomornya kemarin Berin. Lawannya nomornya Berin. Apa? Apa?
Butuh dana cepat tapi nggak ribet? Misalnya untuk biaya pendidikan, kesehatan, atau memenuhi kebutuhan harian. Kami bisa menyediakan Tolong Pak, ini tolong. Yang beli lauk ya. Yang beli lauk. Ya, kejemur. Berburu. Iya, dikeramasin. Oh. Dulu gua ada